Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya bangcwele. Glory to Jesus. Umfundisi ubaba uSigasa, oomama, abantu abatsha, nabantwana beSunday School ngegama elihle Nkosi yam Yesu Kristu bangcwele uThixo semhle nangelanga namhlanje. Ndisathi akekho njengaye, akekho ofana naye, futhi akasoze abekho ofana naye empilweni yam. Uye kuphela bangcwele. Ngeli langa loomama, yazi ukuthi bendibele langa loomama. Amen. Libele tu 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 tu, ndiyabulela sisi. Glory to Jesus. Libele tu tu uba zinanye zika-Agasti phumle njengoba sengqondweni. Hallelujah. Amen bangcwele, amen. Jesus. Sizawufumana ilizwi lethu kwincwadi yemizekeliso. Kuthiwa into yobana neSuthu ndiprofebhiya into ndiprofebhiya imizekeliso yesithathu. Imizekeliso yesithathu. Sizofunda verse 5 until verse 6. Ndicela ucula umculo wangcwele, umhlabelelo wesiSuthu, babuSigasi. Ndizawuphinda sisiya. Jesus. Yayitsepela Modimo libusebe ibawona akatatu la ka kgotso hara siu sa lefatshe Titusadi Bilaelo Imonaba Sisabiru Abuyawa Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Imizekeliso 3 sawufunda kuverse 5 and verse 6. Ifundeka ngohlobo ke ngesiXhosa esendisiphetheyo. Kholosa ngoYehova ngentliziyo yakho yonke. Ungoyami okwakho ukuqonda. Uze umazi ezindleleni zakho zonke. Wowulungisa umendo wakho. Uxolo bazalwane andiboni. Cela uqala phantsi. Kholosa ngoYehova ngentliziyo yakho yonke. Ungoyami kokwakho ukuqonda. Uze umazi yena ezindleleni zakho zonke. Wowulungisa umendo wakho. Musa ukuba sisilumko kokwakho amehlo. Yoyika uYehova usuke ezintweni ezimbi. Ukuphila kobakho enkabeni yakho nokuqina emathambeni akho. Amen. Amen bangcwele. Ngicela ukuthandaza, ngithandaze ilizwi. Baba, ilizwi lakho liyaphila, ilizwi lakho linguYehova. Usithembisile wathi ngeke libuyele kweli labatha lingawenzanga umsebenzi ubuthume wona. Lingalifezekisanga icebo lakho Yehova ezimpilweni zethu nangelanga lanamhlanje simakade makube njalo Nkosi yam ilizwi lakho Nkosi malenze umsebenzi malakhe Nkosi yam lifundise lipholise ezimpilweni zethu Jehova ngegama lamandla igama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen bangcwele andazi nangenye language. Thembela kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Verse 6. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Verse 7. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. wakho. Mesaba uJehova udede bubini. Verse 8. Loyo kuyaba yimpilo emzimbeni wakho nokuhlanyelelwa kwamathambo akho. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Jesus. Izwi likaThixo lithetha nathi nangelanga lanamhlanje. Hallelujah. Liyasikhumbuza. Ithi kholosa ngoYehova ngentliziyo yakho yonke. Thembela kuThixo ngentliziyo yakho yonke. Ungathembi okwakho ukuqonda. Jesus. Lithi zikaThixo singazithembi thina ngokubethu. Ngoba ngokuzithemba kwethu, ngokuzithemba kwakho, ayikho into onoyenza empilweni yakho ungathembanga uYehova. Thatha impilo yakho uthembe uThixo, uthathe intliziyo yakho uthembe yena bangcwele. Lithi xa wenza njalo uyahamba kakuhle ezindleleni zonke bangcwele. Lithi masinganciyeli ngokwethu ukuthemba, masingathembi thina bangcwele, ngoba impilo yethu asiziphileli zona. Umzuzu nomzuzu ofumanayo empilweni yakho kungenceba kaTata Yehova. Kungoko kubalulekile uba sithathe ntoni? Sithathe ithemba lethu silibeke kuye, sithathe konke okwethu sikubeke kuye bangcwele. Ngokuthi xa ithetha elizwi lakho kubantu uthi masingaxhali uba sawunxiba ntoni sakwenza ntoni na. Uthi ezo nto zinto azaziyo zosifanele uba sibe nazo. UThixo uyandazi uba sifanele uba manxibe, uThixo uyandazi uba ndifanele uba manditye. Yonke into uThixo bangcwele, yonke into uThixo nguye owaziyo ngempilo yam. Nguye uthi uneeplani ezintle ngempilo zethu bangcwele. Akanazo iiplani ezintle. Uthi usibekele ikamva nethemba nempilo entle bangcwele. Kungoko kubaluleke uba sihlale sithembele kuye, sihlale simamele kuye, sihlale sisenza ngokwentando yakhe bazalwane, sihlale sihamba ezwini lakhe bangcwele, ngoba ilizwi likaTathixo ngumgaqo esifanele uba sihambe ngawo, lilo efanele uba lisikhokhele kuyo yonke into bangcwele. Uthi noba sozibona uthazamile, uthi kanene ilizwi likaTathixo xa ndikule ndawo ingaba lithini na, ingaba uthini na uThixo xa ngeke kufanele uba ndenze ntoni bangcwele. Uthi masithembe yena ngalo lonke ixesha, singakholosi ngokwethu, singenzi ngokokwethu, singenzi ngokwentando yethu bazalwane. Uthi xa wenza njalo nasemzimbeni wakho uyawuhlala uphilile, ngeke ufane ngoba uthembe bani? Uthembe yena. Uthi xa ithetha kwincwadi kaJeremiya 17 verse 9 uthi hayi thamsanqa lo mntu obeka ithemba lakhe kuye. Uthi lo mntu unjengomthi omiliselwe ngakwimijelo yamanzi. Uthi lo mthi lowo, uthi noba sekuyimbalela omi, uhlala igqabi lawo abangcwele ligreen ngalo lonke ixesha, ngumthi ohlala ubeka iziqhamo bazalwane. Uthi nathi masibe njalo, sithembele ukuba sikwazi uba sibe nenkqubela. Inkqubela yethu yabe ekubeni sithembele ngoTathixo abangcwele. Awusoze ube nayo inkqubela ungathembelanga ngoTata Yehova, ungoyamanga kuye, ngoba uthi yena kalali, akozeli ugade thina. Uthi akasoze aliyeke unyawo lwethu lutimeke bangcwele. Uthi akasoze asiyekele nakwindawo esingena kuzo bangcwele. Yazi uThixo ukhona kuloo ngqondo kungena ngaphakathi kwayo. Xa uthembe yena, yazi uyabona noba ngathula bazalwane, noba ungambona ngathi uthule, kodwa yazi impendulo ikhona kweso simo sakho. Into efunekayo, funeka umthembe, funeka umthembe, uhlale kuye, uthembe yena ngentliziyo yakho yonke. Akuba akabona uThixo uyabona bangcwele. Uthi uhleli, uthi ndihleli mna ndikuYehova, ndijongile zonke izithembiso endizenzileyo ezindam uba ndiyazifezekisa. Uthi ndiyazifezekisa. Make sihlale simthembe bazalwane, sikwazi ukufana naloo mthi othi noba sekubalele kunganethi, kodwa wona uhlala ugreen, uhlala ubeka isiqhamo sawo. Uthi hayi lishwa lo mntu obeka ithemba lakhe entweni eyinyama. Uthi entweni eyinyama, uthi lo mntu ufana nomntu nje otyala kumhlaba owomileyo ongasoze uvele nto. Uthi lo mntu ufana nalo mntu ongasoze kuvele nto. Yazi xa sibeka ithemba lethu kukaYehova, uthi noba uhamba, uthi unyathela, uthi ndiyazi umhlengo wam uyaphila, noba ndingahamba apha, ndiyazi umhlengo wam uyaphila, noba ndingaphakathi kwale ndawo, kodwa ndiyazi umhlengo wam uyaphila. Make simthembe uThixo, make simthembe, sithathe ithemba lethu bazalwane. Zikhona izinto omhlaba eziye zikwenze ngathi uyathandabuza, sithi simoxongela phakathi kwaso, iba ngabantwana umhlaba bamemeli, kubheke ngapha kubheke ngapha, kodwa yazi impendulo yakho ikhona. UThixo akaniki umthwalo ongaphezu kwamandla akho. UThixo akuyeka nje bangena ngaphakathi kwale challenge. Uyazi mama umtshizane ukuphila amandla ukuyinqobe. Into efunekayo kufuneka uhlale uthembe yena, uhlale kuye, uhlale kuye. Uthi abathembele ngoYehova banjengentaba yaseZiyoni, yona ingasazi yashukunyiswa, kwathi mina ngona phakade. Intaba yinto emileyo abangcwele, ziyafika imvula ezinamandla zibethe entabeni, ifika imimoya enamandla ibethe entabeni, kodwa loo ntaba. Ayisazi yasukuma ufike yabona ndawo ibikuyo okanye ufike iwile ihleli ihleli ithi gudli imimoya ithi zinethi izichotho ezinamandla but into ebihleli ihleli uthi abathembele ngayo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sijonge kwithemba lethu. Jesus. Kwithemba lethu. Hallelujah. Asinalo enye ithemba. Eh, Nkosi. Asinalo. Eh, Jesus. Ithemba lethu. Hallelujah. Ithemba lethu. Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Amen. Jesus. Oh, hallelujah. Thina sisahleli sahleli Jesus. Ndikodwa Thixo ngowazi ukuba ndithembe wena. Hallelujah. Ndiyethi ndithembe wena. Glory to Jesus. Ndiyethi ewe asithembise simo kodwa ndithembe wena. Ndithembe wena Hallelujah. uThixo masimthembe. Sengasabonakali into. Sengasabonakali into. Sengasabonakali into. Umthembe. Umthembe. Oh, Umthembe. Jesus. Umthembe othandaze entabeni. Hallelujah. Afika kuwe athandaze. Jesus. Aphinde aphinde. Aphinde Hallelujah. aphinde. Kuthe ngexesha le-7 kwavela intlantsi-nyana nje Amen. ilifunyane elincinci. Ilifunyane elincinci Jesus. ngoba impendulo ikhona. Makasihlale nemthandazweni bazalwane. Asikho isimo esingamtshintsha Oh, uThixo. Jesus. Asikho isimo esingamtshintsha Oh, ukuba sithembe yena. Sihlale kuye. Uthi yena ungumthiya wenyaniso. Kahleli sihleli kuye. Jesus. Uthi onke amasebe akadlala isiqhamo ayathathwa lahlele kwakhe. Uthi kodwa lawo ahleli kuye Jesus. ayathenwa. Ayathenwa ukuze athwale isiqhamo kakubi. Makasihlale kuye wonke abantwini. Masihlale simthembe. Makasihlale simthembe. Uthi sikholose ngaye. Uthi sikholose ngaye esi siqhamo. Akhathazeki loo minyaka uhleli ufuna imisebenzi. Unyaka ufana nosuku olunye phambi kobuso bukaThixo. Hlala ethembeni. Hlala ethembeni ukusangena ngaphambi kwamanzi. Uba nathi sakungena ngaphambi kwemililo. Uthi ayisoze isenzakalise. Uthi la manzi esihamba phakathi kwawo asoze asilimaze. Masihlale sithembe yena. Makasihlale bangcwele. Makasihlale simthembe uThixo wethu. Sazi iimpendulo zempilo zethu zikuye. Iimpendulo zempilo zethu zikuye. Awunayo into ongayenza wena ngokuthanda kwakho. Uthi kwatsho kwanzima namhlanje kwenzekile. Hlala, hlala kuye. Masimthembeni bangcwele. Andisibamde bangcwele. Andisibamde uThixo. Amen. Ukuphila. Ukuphila.